Tripura Football Association bai naikoljak Senior Mohila League Football batalimungo kwplai wngkha Jampuijala Play Center. A salni final match o thwngkha Tripura Sport School tei Jampuijala Play Center. 1 by 0 goal o Sport School no match ni kwplai wngkha Jampuijala Play Center. Bodolni goal khlaikha Sangita Rai. Super League ni joto match o mechenya karwi no kaichuku point manwi kwplai wngkha Jampuijala. Tei baisa bwkhak kaitham match o kaibrwi point manwi Senior Mohila League Football batalimungo runners wngwi no tongnani nangkha Tripura Sport School. Final match o kwplai wngnai Jampuijala Play Center ni yago 15,000 cash rang tei kwplaini trophy yapharwi rikha Shyam Sundar Co Jewellery ni Director Arpita Saha. Kokthum thumnairokni bwskango bo saklaikha, Bharatni footballer ni map o daktino Tripura ni mungrok kasawi phainai. আমার মনে হয় মেসেজ আমার মিডিয়া ফ্রেন্ডসদেরই জন্য যে এটা আরও পপুলার, অ্যাওয়্যার করতে। Like for example, আমার ছেলে গতকাল মেলবোর্নে women's world cup দেখেছে, তো ওর নিজে সেলফি নিল, মানে পার্টিকুলার কিছু ওর ফেভারিট প্লেয়ার্সদের সঙ্গে। সেটার থেকে আমি ইনফেকশাস বা এই এতটাই আমার ভালো লেগেছে যে মানে ওরাই স্টার হয়েছে। ও at least feel করেছে যে একজনের সঙ্গে সেলফি নেওয়াটা, দে আর স্টার্স। তো আজকে আমাদের লোকালি আমরা এই may not be only women's football, I mean from all sports of field, মানে ওমেন্সরা এগিয়ে গেলে they feel they are stars in their own right. So I request earnestly my media friends যে এটা আরও যে কোনো ওমেন স্পোর্টসকে আরও পপুলার করা উচিত অ্যান্ড অ্যাওয়্যার করা উচিত। ফুটবলের উদ্দেশ্যে কি মেসেজ থাকছে? ফুটবল তো it's, I think Bengalis আমরা মানে we live, eat and dream football. তো অ্যান্ড এস্পেশালি দাদা যেখানে আছেন, একটা নতুন I think chapter open হয়েছে in Tripura football. So আমি ফিউচারে আমরা আরও ভালো নতুনত্ব সব কিছু পাবো, মানে the infrastructure and আমাদের লোকাল প্লেয়ার্সদের আরও চান্স পাওয়া। And I am sure মানে ত্রিপুরা এটা at least ইন্ডিয়াতে সামনে একটা জায়গা করতে পারবে। Thank you. Tripura Football Association bai naikoljak Senior Mohila League Football batalimungo runners bodol Tripura Sport School ni footballer rokni yago 10,000 no khobwi runners ni trophy yapharwi rikha Tripura Football Association ni President Pranab Sarkar. Final match o jotoni sai kwbang thwngkha Sangita Rai. Bureau Report, Kok Khorang.